Үтүө күнүнэн 2002 сылга Россияҕа норуот ускуствотын уонна култуура нэһилиэстибэтин үйэтитии сылынан, Саха СССР төрүттэммитэ 100 сылынан фольклор түмэлэ Эхос региональнай общественнай тэрилтэни кытары оскуола оҕото уонна ыччат норуот ырыаһыта Сергей Афанасьевич Зверев баай нэһилиэстибэтин билиитигэр тарҕатыыга туһуламмыт биэс сыллаах сөбүлэҥ түһэристэ. Фольклор түмэлигэр сылын аайы төрөөбүт тыл, олоҥхо, хомус күннэрэ ыытыллаллар. Саргы дьаалы сахам тыла диэн аман өс хоһоон ааҕыытын, норуот айымньытын көрүҥнэрин Элгээйи куустатын оскуолатын күрэстэригэр 89 үөрэнээччи кыттыыны ылла. Былыргы дьыл былдьаһыктаах мындаатыгар, урукку кэм охсуһуулаах уораҕаларыгар, ааспыт кэм алдьархайдааҕын, араас хааттааҕын анараа таһаатыгар саха киһи санаата киирэн Сабаҕалаан көрбөтөх сарыал маҥан халлаан, сарыы курдук тардыллан, тараадыйан тарҕанан орто дойдубут айыллыбыта эбитэ үһү. Мин саха буоларбынан, сахалыы төрөөбүт төрүт тылбынан, санаарарбынан киэн туттабын! Мин Сахам сиригэр киэҥ Лена биэригэ ымыылар ыллыыллар, хатыҥнар хамсыыллар. Быйыл Олоҥхо күнүгэр эдэр ыччакка «Толкуйда, оонньоо, кыай» диэн интеллектуальнай оонньуу ыытылынна. Емельян Ярославскай аатынан түмэлгэ Сунтаар үйэлэр кирбиилэригэр быыстапкаҕа фольклор түмэлин экспонаттара көрдөрүүгэ турбуттара. Түмэл норуот маастардарын, уран тарбахтаахтар оҥоһуктарын быыстапкатын тэрийэн, өбүгэ уус-уран идэтин үйэтитэр, тарҕатар, көрөөччү түмэлгэ сылдьарын көҕүлүүр. Фольклор түмэлин иһинэн Сибиэрэп ансаамбылын кыттыылаахтарын сүбэтэ, уран иис түмсүүтэ үлэлииллэр. Ансаамбыл кыттыылаахтара быйыл Сунтаарга ыытыллыбыт тоҕус оһуордаах түһүлгэ ыалдьыттара буолан чиэстэннилэр. Иис кругугар саастаах дьон кэлэн иистэнэн, сэһэргэһэн бараллар. 1922 сыл муус устар 27 күнүгэр ылыллыбыт Саха автономията оччотооҕу Саха уобалаһа республика быһыытынан статустаммыта Бүгүҥҥү күҥҥэ хас биирдиибитигэр сүҥкэн улахан суолталаах. Саха автономнай, сэбиэскэй, социалистическай республикатын төрүттээбит саха чулуу дьоно Максим Кирович Аммосов, Платон Алексеевич Ойуунускай, Исидор Никифорович Барахов, Василий Васильевич Никифоров-Күлүмнүүр Сыралаах үлэлэрин, күүстээх туруорсууларын түмүгэр саха автономията баар буолбута. Билигин муус устар 27 күнэ Республика күнүн быһыытынан билинэбит. Саха Республикатын күнүнэн итии-истиҥ эҕэрдэ! Барҕа баайдаах Сахабыт сирэ үүнэ-сайда чэчирии туруохтун! Сахам сирин таптыыбын, сайылыгын ырыатын, сааскы күнэ тахсыытын, сарыал тыгар күөх тыатын, Сахам сирин таптыыбын. Сахам сирин таптыыбын, саамал кымыс утаҕын, санньыар хомус тыаһыырын, саарба саһыл бултааҕын, Сахам сирин таптыыбын. Сахам сирин таптыыбын, санаа курдук дэлэгэй, сандал күннээх сыһыытын, сайдар үүнэр үчүгэй Сахам сирин таптыыбын. Сахабыт сирин таптыыбыт!